Сынньалаҥҥытын хайдах атаараргытын толкуйдуур эбит буоллаххытына, бүгүҥҥү саха сатаабатаҕа суох биэриини сэргээҥ. Бу сарсыарда биһиги дизайнер Айна Курцка кэллибит. Ааспыт биэриибитигэр өстүөкүлэҕэ витражнай красканы түһэрии туһунан кэпсээбиппит. Онтон бүгүн мантыкабытын салҕыахпыт уонна дьэ түмүгүн көрүөхпүт. Эһиги урукку биэриини көтүппүт, көрбөтөх эбит буоллаххытына, YouTube каналга киирэҥҥит саха сатаабатаҕа суох диэн сигэнэн көрдөөҥҥүт, булан көрүөххүтүн сөп. Онно Айна айар үлэтин туһунан эмиэ кэпсээбиппит. Айна үтүө күнүнэн. Киһи сырдана. Наһаа дьэн сынньалаҥын хайдах атаарааччыгыный Айна? Наһаа үчүгэй. Мин уопсайынан диэн дьиҥнээх маннык туох уруһуйдурбут курдук, олохпун эмиэ оннук курдук атаарабын. Ол иһин эбэһээт буолан дьоннорбун кытта дьиэ кэргэммэр олох сынньанан, үчүгэй туттуура гынан, ханар айылҕа атакаан диye курдук инник боростойдук. Сеп Айна дьэ бүгүн биһиги бу өстүөкүлэбитин өстүөкүлэ ыстакааммытын дьэ краскалыыбыт ааспыкка буоллаҕына дьэ бу лабааларбытын уруһуйдаабыппыт онтон бүгүн дьэ хайдах салҕыбытый Биһи бу хаамы ыараханы оҥорбуппут. Бириэмэлээхпит бүгүн. Аны бастакы оҥорор киһи опциянын бастакы, конечно, туоҕун оҥорон наада, основатын оҥорон наада. Биһи булааны иккис уже шагка кэллибит сеп. Чэ, онтукатын да буолан иһин, биир кыһын мотивпытын оҥорохпут туоҕунан таһынан көрдөрүөхпүт. Оны хаамай простой туох хаалла биһиэхэ. Хаар оҥоробут, сибэрдэхтэр оҥоробут, кыһыммыт наһаа үчүгэй, олох наһаа астынабын. Кэргэним халаас дойдуга барыахха диир. Мин наоборот кыһыҥҥа хаалабын, хайын туохха тымныыга барыахпын барабын иһэм. Ол иһин кыһыны убаастааммын. Ордороҕун. Ордоробун аһаа. Оччоҕуна дьыл кэмиттэн эн сөбүлүүр уонна астынар кэмиҥ кыһын эмиэ буолар буоллаҕа дии. Ото бэйэҥ ханнык дьыл кэмигэр төрөөбүккүнүй Айна? Кыһын тохсунньу төрдүс күнүгэр төрөөбүтүм. Ровно дьэ саҥа дьыл кэнниттэн бу бырааһынньыктар кэмнэригэр эн күн сирин көрбүт эбиккин дии. Сөп дьэ, онтон бүгүн оҥоһукпутун оҥорорбутугар эмиэ бу курдук өстүөкүлэни уонна керамиканы уруһуйдуур краскаларбытын ылабыт. Салгыы буккуйабыт да. Буккуйабыт. Киһи уопсанан куттанаман наада краскаттан. Бир хотуохха сөп. Бу краска уопсанан бу өстүөкүлээх хатыра буллаҕына дьөсө үчүгдүк ылыллар. Мээнэ бумааҕаттааҕар буолбакка өстүөкүлэттэн хаппыккана хотон биһэҕит. Куттаннаххытына зубочистканан диэ курдук биир биир туох домохозяйкаларга баралар баабыла дии. Чэрэ ылабыт. Эчэ маны биэрим диэхэ. Бэрэ ылабыт. Гуашь им курдук простой акриловый краска ылабыт. Кыраттан маны ылабыт. Халлаан күөхтэн. Şimdi бу кистем бир киттээх оҕус олен уже Маҕан буккуйабыт. Ону холобур айына бу маннык үстүөкүлэҕэ уонна керамикаҕа сөптөөх краска таһуох дьоннор атын красканы туһаныахтарын сөптүү эбитэр үстүөкүлэ аналары красканы ылынар дуу? От үстүөкүлэҕэ бир акрилы хайахха акрил диэн опсана универсальный краска хөп ханна баар хатар но эмиэ диэтэххэ дылы үстүөкүлэҕэ маннык уулан хаалыан хөп хылаах чай истэххэ хөп Ол иһин биир специализированный, барытыгар наар специализированный надо. Отун мээнэ булана харандаас сура булахатына туох эрэ маннык сыапачкын уруктумара булахатына ылыаххытына кырыылы. Атыннар уже хайаан халахтара. Наан халахтара, улан халахтара арааһынай. Оччотугар бу краска үйэлээх буоллаҕа дии. Уонна сыта уоҕа эбит, ону оҕону хас сааһыттан дьэ бу техниканнан үөрэтиэххэ сөбүй? Чэпчэки барыта биир оҕоҕо барытыгар улахан да киһиэхэ көмөлөһүөххэ наада диэххэ сөп. Аны буллаана боростой матыыптары мин бу бэлэмнээн оҥорбутум сөп. Бу барыта олох боростой. Просто поэтапно оҥоруохха наада. Аны оҕолору кытта бу хаар туоҕун оҥоруохха сөп. Маннык лабаалары даҕаны олох чэпчэки. Ыарахана суох. Ити хартыына диэн ыарахан соҕус буолан сөп. Онно буллаҕына кырдьык өйдүөххэ наада. Хантан ханна хаҥалыыбын, хайа дьүһүн туттабын. Оттон манна буллаҕына иһин биир ыараханы киһи тан оҥорбот. Или опять же предмет искусства буолуохтаах сөп. Аны биһи арааһынан дьүһүннэри таһаарабыт эрдэттэн. Кистэлитинэн маҕана хааларбыт сөп. Бири атын ылыахпыт раз кистэлээхпит. Биирэ буолан хардык оҕус буолар, биирэ бу хараҥа оҕус, болок хараҥа, блин үрүҥү мэйэн бэлэмниэхпит. Ону бу техникабыт билигин маны уруһуйдуур техникабыт туох диэн ааттанарый? Холор бу үстүөкүлэни витраһынан краскалыырга хас даҕаны техникалаах эбитчи. Точечнай диэн баар эбит. Өссө ханныктар баалларый? Көннөрү бу курдук сотоһун баар эбит. Атын бу живопись, роспись булар опсайын. Бир этиинен эттэххинэ, анто уже атыннар булана жанрынан арахсаллар. Олох бир универсальный название хоох роспись болар. Наш процесс это роспись. Антон бу булан оҥорбут витраж диэххэ хөп хыманан. А так роспись болар хин бир. Живопись, роспись, скетчинг, карикатура араһынан бір тааты бар. Ра, көрөбүт. Эйиэхэ чугас маҕан, миэхэ чугас маҕан, бу хараҥа буллаҕына миниэхэ көмөлөһүөҕүм. Бу булааны иһин кырдык хоҕус халлаан күөх дьүһүн онно буллаана иһин кырдык хараҥа хоҕус халлаан күөх дьүһүн сөп. Аны биһи арааһынай туттар буоламмыт. Бу кыракый киистэлэрбит бааллар. Хас да киистэ олар байта. Бир арааһынай туохха краскаҕа хайыр булана диэ буолпутятына. Бу буллаҕына туох Хипинигэс, олох укуруһуйдурга үчүгэй, ханан эрэ деталь проработать диэн курдук һэ. Точечный бар. Манан була хаара уруһуйдуохпут, манан буллаана сиргэ хатар хаара оҥоробут. Чэ манна мин көрөрбүнэн хэп, шиба арка курдук тибиһэхэ табыллыбыт. Онон туох өрүс кэлиэх курдук ти. Өрүс манна кыракый пейзажа диye курдук. Чэрэ бастакы ылабыт диэн хим начинаем от простого к цельному булади. Биһи крон. Ылабыт. Тугу. Онно буллаҕына туохпут өрүспүт манан. Чүй бойдук устан кэлиэхтээх үһү. Ону дьэ бу кистиэптэн хайдах тутуохтаахпытый сөпкө айна? Хайдах тутар ордугуй кистени? Арааһынай туохха размерга зависит от размера диэн быһый. Кыракый булана манык аккуратно, кыракый булана кыракый детальлерге ылар булаппытти, ол иһин маннык инне хайыр курдук. Хөп, улаханы буллаҕына арааһынайдык тутуохха хөп. Ыраах буллаҕына иһиннигэ синигес буолуохтаах хөп. Онтон манан кэлэн иһэн уже улаатан иһэр. Мин улаатынарын кэстим. Ону туттаммын көрдөрүөҕүм. Хайдах хайыахха үһү. Бу ватный палочкалаҕыт Ишибаты кутуллан хаалар. Төһө түргэнник хатар красканый? Бу краска биһи булана простой оҥорохпут маарбыт ти бастакынан. Ол кэннэ уже бу билин кэлэммит бириэмит бара бүттүммүт ырыгатыахту бардыбыт. Фон кэнниттэн фон диэн биһиэхэ пейзаж. Ол кэнниттэн биирдэр маны көрөхан деталлар кэллэр. Бу Син биир уруһуйдурбутур мэһийиэҕэ билин кыратык көрүөххүт, ону буллаан иһин биир оҥорохпут биһи оҥороккобут. Бастакы фон оҥоруохтааххыт. Ол кэннэ биирдэ эрэ биһи мас оҥоруохтаах этибит. Күйүөхтээхпит биһи. Хатаран кэтэһэр буолуохпут дии. Например, хасыр дуруһуйдубут. Аныгыс күн хасыр төрүмү уруһуйдуохтаах эмиэ курдук. Уонна бу техникаҕа хаамай интэриэһинэйэ диэн бу үөһэттэн саҕалаан краскалаан түһүөхтээх этибитчи. Түһэрбит ордук этэ дии били марыйдамматын иҥин курдук. Атын биһи булана туохпут учаастакпыт кыракый буолаа дибили. Ол иһин биһиэхэ мэһэйдээбэт илиибитин аны куруппут мүһүн. Онтон манан барытыгар уурар буоллахпытына улахан буоллаҕына бу туохха истакааҥҥа барытыгар уурар буоллахпытын биирдэр аны гынахха сөп токуйдуохха сөп. Онтон биһиэхэ чэпчэки билигин. А так эһи буллаана алараттан хаалаан бииртэн бииргэ маннык кэлэн иһин по круговой булан кутулаби. Ол когда курбутун кэтэрбитер лабалары оҥоргон бартыгар повторяющийся сюжет буолан хэп маннык эбиэн хэп ону вас уже ыарахан хоҕусат биһиэхэ кэлэрин диye курдуктар. Краскабыт үчүгэй баайытык бэйэтэ уу курдук хытта диye. Көрдүҥ Ол кэнниттэн буллаҕына биһи хараҥаны ылыахпытын сөп кыратык. Инна бу биһиэхэ чугастыҥы хаҥа уҥас хаҥас өттүнэн буллаҕына кыратык от диэби курдук ханнара буллаҕына биир хаамыскалар иһин талар буолаа дип кыратык хараҥардан барытыгар буотах эмиэ Бу биһиэхэ чугаһаабыт манан манан например хаптар дии бу. Ол иһин буланабыт оҥорбоппут. Бу иккис кэлбит кытыл дьикитинэн оҥоробут. Аны төһө халыҥ гына хотуохтаахпытый бу арый халыҥ гына наада курдукта айна. Биһи бу уу оҥоробут дии. Ол иһин биһиэхэ наабыт үчүгэй. Көстөр көстүбэттик буолар буоллаҕына. Интэриэһинэй баа буола суол киһэр буоллаххына индия курдуктар арааһынайды көннөрүһэр. Онтон буллаҕына хаара баҕас хайыахпыт, күүскэ хотохпут. Бу сенан ыйыппытын дип туох диэн буолар ааттаах буолар диэн биһи техниканан будан хайыбыт ордоробут кэпсиирбитин биһи бу буллаҕына туох акрил курдугунан оргуйдаабыт токуйдааммыт онтон булана уже акварельный техника диye курдук буолар уже полупрозрачный диye курдук ну уже туох атыннык оҥоһуллар. Айнан бэйэҥ төһө бу үлэлэргэр кытаанахтык сыһаннаҕыный? Перфекционисткаҕын дуо? Мин бэйэм уруһуйдуур буоллахпына бэйэм творчествобар художник такие диye курдук да. Оннук оҥоробун үһү. Мин токуйдаан көрбүтүм арааһынай киһи харааһынайдык талыллара. Ким эрэ олох кыһыллыан наада, олох хаста ыһылы быһы, уоннара ыһылы быһы оҥоруон наада. Ити Леонардо да Винчи инньэ курдук да. Оттон сорохтор буллаҕына мин курдук дьоннор үһү. Туох ыараханнык ылбакка маннык хайдах табылларынан, хайдах бэйэм ханыыргынан, илиин хайдах барарынан миэхэ оннук будан мин бэйэм оннук будан ордоробун үһү. Холор бу истиэкилэҕэ уруһуйдуурга төһө элбэх өҥү киһи туттуон сөбүй эбэтэр арыйыннарым буолуон наада дуо? Наһаа дьабах курдук уруһуй эмиэ барсыбат быһыылаах дии. Ыарахан оҥорохпун бар буолуон сөп. Киһи булана араһынай красканы бартын ылан диye курдук сөп. Аны иһин бир киһи баланс, гармония туох айылҕаҕа курдук да. Оччоҕуна буллаҕына простой соҕус форма хайдара туох обтекающийся ини курдук сөп. Элбэх красканы элбэх бай деталлаах куурдаххына киһи ону хатыан наада. Например, кофрачка нин көрөн наһаа киһи астынар киһи көрөрүнэн хэп бу например халлаан күөхтии барда. Халлаан күөхтиин киһини уоскутар, онтон була бу хибеккилерин уже араҥастыҥы, ханнара кыһыл, ханнара розовай, ити баас уже манна киһини уһугуннарар. Ини кудук буолар хин бир өҥнөр буоллар. Ону булан киһи токуйдаан көрөн бу от күөх, халлаан күөх, ити булан хин бир туох оҕус дьүһүннэр киһини уоскутар дьүһүннэр. Онон бу биһи хардаанабыт, кыһыл көрөҕүт. Бир айылҕа барытын бэйэтэ үчүгэй туккуйдаабыт. Онно айылҕаны көрөн хайыахха наада. Оттон киһи простой оҥорор буоллаҕына, онно маҕас уже кырдьык ыарахан дьүһүннэр ылаан, ханнара холбоон инньэ курдук һэ. Киһи тугун сайыннарар диэн айна бу Киһи фантазиятын, киһини уоскутар олох күүскэ һэп. Бэйэҥ токуйдуугун, уопсайынан ти креатив иннин барбыт ди. Ити буруһуйдааһын, музыканан дьарыктанааһын ити киһини хайыра бэйэтин кытта билиһиннэрэр киһи бэйэтигэр элбэҕи арыйар чырмана ыһырдыгылары маҕаны хайамаккын бир халан кутта кытта хайыр ойнуур диэ курдук үрдүк хоҕолдьуһун аны көрөҕүн хаар курдук буолла дии хаар курдук буолла чэр олобут онон Кинилэр хайалара уруһуйдуохха сөп. Хайаттан оччоҕуна бу уу үрүйэ түспүт курдук буолар буоллаҕа дии. Айынан тон дьэ бу эн студияҕар бүгүн биһиги эфирбытын уста олоробут. Аны хаһан арыллыбыта уонна манна кэлэннэр дьоннор туохха үөрэнэн баралларый? Бу студиябыт биһи эрдэ буллаана акварель центрга бара түбүтэ. Биир хол үллээбит. Онно буллаана туох диэн буолбута. Миэстэбит хоох буолбута. Токуйдааппыт. Наада дуу, наада хуох дуу. Онно токуйдаан көрөн бараммыт ханааппыт бир. Дьоннору үөрдэбит. Манна дьоннор буллаана биһиэхэ арт свидание кэлэллэр. Бастакы буллаана свиданиялар иҥ буолаллар уопсайынан. Бу недавно ыыппытым наһаа үчүгэй олох. Киһи астынар аҕай. Кырдьык былаанын дьоннор бастакы хартыыналарын доруһуйдууллар, дьоннорго подарок оҥороллор чугас дьонноругар. Бэйэлэрин уруһуйдаан да көрбөтөх дьоннор кэлэннэр бэйэлэригэр арыйаллар. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэйдик хайыр эбиппин, көрөр эбиппин диэн. Кырдьык наһаа үчүгэйдик мин буллаҕына хатыыр эбиппин дуу диэн курдук. Мин оҥордум что ли бу диэн саныыллар. Наһаа астынабыт, ол иһин үлэбитин булаана манна уже көһөрбүппүт. Биһи студиябытыгар булаана хартыыналар атыланаллар, арааһынай маннык подарокка талыахха сөп, коллекцияҕа талыахха сөп. Художниктар бу элбээн-элбээн иһэллэр. Бэйэм эрдэ табаарыстарбыт художниктарым буолаа дии. Кинилэр булаана туох Союз художников да киирэллэр бааллар арааһынайдар. Сорохтор булаана кыдьыктыы эттэххэ даҕаны сүрэхтэрин арыйан уруһуйдуур дьоннор художниктар эмиэ бааллар. Арааһынай наһаа дьиэҕэ да туруорукка сөп, кимиэхэ эрэ бэлэхтиэххэ сөп. Биһиэхэ хартыыналары уруһуйдууллар. Эдьэбиккэ курдук, кэстэрин курдук. Оҕолор буллаҕына кырдахтартан үөрэнэллэр, биһи хэттэ. Атын оскуолаҕа барбыт оҕолор улаатыбыт. Уже маннык. Баҕаран туран уруһуйдуур эрэ оҕолору. Мээнэ оҕолору ылбаппыт биһи. Кыдьыктыы бэйэлэрэ баарар буоллахтарына, сорохторо буолан маннык ийэлэрэ аҕалара хайыылар дии. Аҕалаллар уонна олордон киэһэлэр уонна баран хаалаллар. Оннук буола охтоох дии саныыбын. Оҕо кырдьык сөбүлээн туран кэлиэхтээх. Оччоҕуна биирдэрэ туох эрэ табыллар. Онон бэйэҥ тугу ордук уруһуйдуургун сөбүлүүгүнүй? Бэйэҥ баҕа санааҕын эҥин уруһуйдаабыт түгэннээххин дуо? Баар. Мин Мин ыйыталаһа дьыбытым үһү. Ити биһи айылҕалаах дьоммут элбэх баайалар дии. Ити алгысчытана элбэх баай киһи барааччыбыт уолу. Ону алгысчыттартан ыйыталаһа дьыбытым бу хартыынамы туу көрөҕүнүй диэн. Туох дииллэр хартыыналарбар мин бу ис турукпар иһин бир киһи баҕар иһигэр буллаҕына айылҕалаах буолаа дии. У каждого свой внутренний мир диye курдук. Аны булана мин внутренний мир состояниебын хайыр эппин. Таһарар эппин. Онно буллаана хөбүлүрүм диэн дьоннор оргуйдурбун хөбүлүбүн. Олох наһаастынабын. Дьоннор хаамай үчүгэй создание природы дии саныыбын. Айылҕа созданиета. Ол иһин онно буллаана мы каждый как ходячая картина, как каждый из нас уникален дии курдук була дии. Блин, дьоннору уруһуйдуру наһаа үлүбүн. Бу краска арый түргэнник хатаревиччибат да ол иһин киһи дьэ түргэн оҕустук бу техниканан үлэлиэн наада эбит. Түргэн оҕус краскалыан наада эбит. Түргэн тарҕан хаттыныылаах буоллахха дьэ бу уруһуйу итиһиэххэ сөп эбит Сөп. Уунун эбэн биэриэххэ сөп. Убатыахха сөп да. Убатыахха сөп. Но иһин биир өйдүүбүт. Краскабыт онтун кыратык уларыйан сөп. Туоҕунан составынан. Өр соҕустук кууруон сөп. Туох сэнэн. Көмөлөһөр даҕаны, мэһэйдиир даҕаны диэбит да. Тэр мана маҥан красканы эбэн биэрэккүтүрэ. Кимиэнэ арый хайдах эрэ наһаа элбэх красканы туттан кэбистим. Отон үөрэниэххэ. Үсэйдавакка хаалбын Извините. Ой, Кэрэ буһуйдур буоламмын хайыбын отвлекаюсь так на мастер-классах дьоннор дьоннор көрөн туран уруһуйдатабыт. Олен буллаана блин атын хоҕос формат хэп. Маннык буолбат обычно. Чаралабыт, онно уонна дьэсси биир Мен иккиэннэрин уже оҕолом истин да. Красотка. Түгүмэт корон диэмэр Анан эбэн биэрэбит да. Эбэн биэриэххитин сөп да. Мына элбэх оҕоһу уу хутарын курдук эмиэ эбэн биэриэххин наада. Контурнай маҕаны ылыахха сөп. Или же хоох буллаҕына, эһи буллаҕына наборынан буллаххытына, онну эһи наборынан буллаххытына, Аны красканы баночканы ылаҕыт. Аны бу зубочистка хэп, үчүгэй инструмент умсынан. Кырдык ылаҥҥыт бу на кончике угугар ылаҥҥыт. Каартыы турар курдук. Хоһу хайан. Аны кыратык маннык туохоостук тутан. Бэйэтэ маннык түспэттик көрөҕүн. Более маннык сытыары хоостук. Сытыары хоостук көрөҕүт. Чэбэрин хоостук түөрһэп. Купунан халлахытына наһа краска таххар диэн. Бастакы таһараҕа элбэх оҕоһу. Онно булана хайан көрөҕүт. Баттаан көрөҕүт. Төһө күүскэ баттахха наада эбитий диэн курдук бумагаҕа көрүөххүтүн наада. Отдельно. Ону бу краска отой барбаччы уонна бу уруһуйдаатыбыттаҕын маннык хааларбытта дии айна. Отон температурный режим диэн бар хэп бир хлас чайы истэххэтинэ бир атыннык хайан хэп араһынан тахан кэлэн уларыйан хэп да. Отон мэне уйхер буллахатына чөй. Онтон холобур буоллаҕына курарын күтүөххэ наада үс күн күтэҕит курарын. Ону курбутун кэнниттэн бу өҥө дьүһүнэ уларыйар дуо? Уларыйбат. Уларыйбат хайдах баарын баарый оннук хаалар да. Аты кыратык иһин хардык оҕус буолан иһэр. Ата уларыйа охтоох. Биэрибит бүтүүтэ эн бу айыын тутуон баҕалаах ыччакка көрөөччүлэрбитигэр туох баҕаһынан тиэрдиҥ этэй? Баҕарыам этэ диэн махтана сылдьын, куруут уһуктуннугут махтанаҕыт, тугу эрэ аһаатаххытына махтанаҕыт, дьоннору кытта көрүстэххитинэ махтанаҕыт, чугас дьоҥҥутугар махтанаҕыт, улаханаар махтана сылдьын, оччоҕуннар. Үс ис туохпут күүскүт плана бар буолар, өбүгэлэргит нар өйү сылдьахтара. Бу курдук техниканы туһанаҥҥыт эһиги дьэ олус үчүгэй дьарыгы бэйэҕитигэр арыйыаххытын сөбөбүт. Мин кыратык эбэн биэрдим иһip, хаар түспүтүн курдук, лабааҕа. Аны уонна бэйэҕит эмиэ көрөн туох тиийбэтий, туга эбиэххэ сөбүй, онон куобах да эбиэххэ сөп, арааһынай эбиэххэ сөп. Эн бэйэҕит да хааман иһэргитин эбиэххитин сөп. Почему бы и нет диэн баар сөп. Сөп дьэ олус үчүгэй интэриэһинэй дьарыгы баһсырда көрдөрдүбүт. Онон күндү көрөөччүлэр өрөбүллэргитин, сынньалаҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ уонна бу дизайнер Айна Курц сүбэтин туһанаҥҥыт эһиги бу өстүөкүлэҕэ уруһуйу түһэрии техникатын баһылаан көрсүөххэ диэри.